«Маяк», «Манӑн атте кайӑк», «Кивӗ керменӗн вӑрттӑнлӑхӗ» спектакльсем тата ытти те. Чӑваш Республикинче Атӑлҫи театрӗ фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Сцена ҫинче «Маяк» спектакль. Ӑна совет поэтне Владимир Маяковскине халалланӑ. Тӗп вырӑнта юрату виҫкӗтеслӗхӗ. Владимир Маяковский Лили Брига кӑмӑлланӑ, анчах та унӑн Осип мӑшӑрӗ пулнӑ. Ҫапах та ку поэта чӑрмантарман. Чылай вӑхӑт вӗсем пӗр хваттерте виҫҫӗн пурӑннӑ. Выҫлӑх ҫулӗсенче е шартлама сивӗре вара пӗр пӳлӗмрех кун кунланӑ. Спектакль пӗр актран кӑна тӑрать. Унта пӗр сӑмах та ҫук. Туйӑмсене тӗп шухӑша артистсем илемлӗ хускану ӑсталӑхӗ урлӑ уҫса параҫҫӗ. Студентсене пысӑк тавтапуҫ каласшӑн. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫур ҫул пирӗнпе пурӑннӑ, пирӗнпе ӗҫленӗ, ҫимесӗр, ӗҫмесӗр. Ҫавӑн пек спектакль пирӗн пулчӗ. Шар курни харама каймарӗ. «Маяк» спектакль ҫамрӑк ушкӑнсен йышӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Ҫак номинацинчех «Манӑн атте кайӑк» спектакль иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Тӳресем кунта вылякан артистсене те палӑртмасӑр хӑвармарӗҫ. Эпӗ лучшая актриса ҫӗнсе илтӗм. Чӑнах та эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ, мӗншӗн тесен ҫак спектакле «Мой папа птиц» эп чун-чӗререн юрататӑп. Ирина Петрова виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Вӑл пулас филолог. Аслӑ шкула килнӗренпе театра юратса пӑрахрӑм. Вӑл манӑн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать, тет студент. Ку манӑн кӑна мар, пирӗн театрӑн ҫӗнтерӗвӗ, палӑртать вӑл. Фестиваль мана питӗ хавхалантарчӗ, питӗ савӑнтарчӗ. Мӗншӗн тесен эп ку таранччен шутланӑччӗ театрпа питӗ сахал интересленеҫҫӗ тесе. Шел пулин те, эп тӗрӗс мар шутланнӑ. Питӗ нумай театрпа ҫыхӑнман вӗренекенсем ӗҫлеҫҫӗ, интересленеҫҫӗ. Фестивальте палӑрнисем Чӑваш Ен чысне Атӑлҫи тӑрӑхӗнче хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Юрий Марков.